Digital Studio.
Tanu perjalanan mengurang rasa siurauri nama sari mengui anggiat manian tunggu imuba apa kosong na terlebih
Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio.
Marbada pejot jot dohot dongas si para juji dohot di paretongan manggeo di pejot jot desi nangakal mangakali di loloan juji dopak namani pudo tudongan main-main ang dalo mau bapangalahokku nangahasi ulahot asal losro hamangulang tu dia pegola ku ikuton bertiga-tiga nang mangulat tu balian asa tung leado tau disi daku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang gona denggang asa tung leado tau disi daku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang gona denggang Molo mangulai baunang sai margalani bet molo so pangomo adona lao gai mapeture asa urang diula korang bojuji tubuh badan angula kaberugi orang mana ngoti ngahu sari syabalian imai panoti kotik rap dohot akan gelengkai asal marak sonang borni narian mai madapat pangomo lagu modal sai tangi homa par cuci omi sai pau bama ogos pe awama asal rado to oh inang nigeleku dana lagu sai
Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio. I
and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio. Welcome to Gabrielle Studio. Ujung
gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio.